Байрайут хорз адӕм! Уемӕ та эфиры ис алӕвӕрд Адӕмы ныхас. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй нӕхимӕ хонӕм аивад адӕмы кӕдфӕндӕр. Ӕмӕ абон ӕрбахуыдтам ӕвзонг артист Мамиты Григорийы. Ӕгас нӕм цу, Гриша! Салам, салам. Чи нӕ зоны Гриша, скойӕ кӕнджынӕн, ахуыр кӕны нӕ Хуссар Иры студийы Шугинский театралон училище. Разонын дӕхи тыххӕй, куыд бахаудтӕ театралон хъуыддагмӕ? Уый розмӕ дӕр куыстон ног хабӕрттӕн, кӕм ковкӕ, кӕм хъозгӕ. Кӕм ковӕйы ночигӕн, нӕ? Ну, ахӕм стӕрты народный театр дӕр ошорхайдтон. Стӕй, в общем, набурдом джи студиямӕ, ахуыргӕнджыты Щукинский театралон институты. Мӕ Ошуммӕ сохор кӕнун семӕй уже, ну, дипломированный артист, уже ӕндӕр хъуыддаг у, чем народный театртӕ ӕнӕ дипломӕй. Ну, экзаментӕ куыддӕртӕ сдӕртӕ мӕ споступать кодтам, афтӕ вот ис. Театралон хохмӕ рахизыстӕм ногӕй. Ӕркастӕн дӕ мӕнӕ дӕ биографимӕ иучысыл, ӕмӕ Саламат театрмӕ ӕрбахаудта, уӕдмӕ Цхинвалӕй бирӕтӕ зонджысты. Уыди худӕг зона лӕппутимӕ. Ис. Ис нырма дӕр, ис нырма дӕр. Сезонный куыстуны. Зӕгъӕм, афтӕ уый размӕ молодежный политикӕй дӕр уыдтӕ, ОМОН-ы дӕр куыстай, нӕ? Ой. Бирӕтӕ афтӕ вӕййын байдайӕм, тӕккӕ дӕр скъолайы фӕстӕ бахауын байдайын театралон ахуырадмӕ МХРС-ке. Фӕлӕ ды, куыд ӕй зӕгъӕм, рӕгъӕдӕй бахаудтӕ, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр театралон ахуыр кодтон, ӕмӕ нӕ зӕрдӕн уыдон зӕрдӕмӕ фӕсӕуын байдайы. Уымӕ дам нӕм хӕссар бахауы, ӕмӕ дам кӕсын нӕхӕдӕг скӕнджыстӕм. Ницы дӕ бахъыгдардта, куыд ӕй зӕгъӕм, дӕ сӕрды опыттӕ ницы бахъыгдардта йӕ райдианы ахуыр кӕныны? Мӕнмӕ гӕсгӕ вообще афтӕ вот, ну, куыст народ театр форостос фӕкуыстон, то есть уым сӕужин дӕр дӕр исдзурдтон ӕндӕр хузун дӕ кусын кӕнӕ ӕндӕр школа, нӕ? Мӕ ку поступать кодтон, мӕ как раз таки эт кодтой мадам ивзӕх народный театрдан куыстой куыддӕр ӕмӕ итум, зӕгъгӕ, ну, ӕндӕр скъоламӕ итум ам хуыссӕ хъумӕ дӕ сӕхи хузун саразмӕ том зынгӕнӕнджын зынцъӕлкӕнӕнджын не знаю, бӕхсынмӕ форстой мӕ уым дӕр кӕм ахуыр кодтой куыддӕр мӕ сӕ народный театр офтӕ форостос куыстон. Аймасын куы инакан тоже уӕччыгӕн. Ну, масынен взар нишо реакция нӕ уыдис, вроде ма ойстой. Фӕлӕ ӕвшы опыт кӕшу шорды опыт. Уый мӕмӕ гӕсгӕ шос фылдӕр дӕм уа шорды опыт. Уйос, уымӕн образтӕ, разные образтӕ, разные Фыча курсы вэм бойде работа над образами, над животными, когда фӕхонын бойнеч. Ма дам мӕмӕ гӕсгӕ шорды шыдар опыт куыннӕ, ма кӕсай сисой ушы образтӕ уидын куыннӕ. Уӕд зындӕр у, чем мӕнӕ дам уже шыдар ис опыт. Ма уже зоныс кӕмӕй асисой, кой шыдар бавзӕрстой шорды или шинжнад хоржинад. Мӕ урдге саисыс ма офтанчундӕр мӕмӕ гӕсгӕ. Афтӕ дӕр ма зӕгъӕм, дӕ шорды зӕгъӕмӕй цъунайраг лӕппу дӕ, цъунар райгуырдтӕ уым схъомыл дӕ. Ӕнчон шорттын уыди, афтӕ дӕр лӕг нӕ зӕгъджерис, уымӕн ӕмӕ уӕ бинонтӕ бавзӕрстой фыдбылызтӕ, фыдӕбӕттӕ. Лӕг ахӕм хабӕртты фӕстӕ хотоцъӕлвӕйын байдайы, стӕй зӕгъӕм, ды дӕр уыцы фӕлтӕрӕй дӕ кӕсы хӕсты схъомыл ис, хӕсты рӕстӕджыты схъомыл ис, стырӕй ӕрыййӕфта уыцы хабар. Нӕ дӕ бахъыгдардта, уымӕ мидӕгӕй нӕ асаста, зӕгъӕм ӕй. Айста дӕ зӕрдӕ аивадад дӕр, нӕ? Хӕст хабӕрттӕ, ху, фӕлӕ хӕст фӕстӕ ну, уыцы рӕстӕджы симды кафттӕн ансамблы мӕ сентябры ндис, то есть августы фӕсихӕст, мӕ сентябры, 5 сентябры ндис День города Москвы нӕ фӕхуыдтой. Мӕ сайташыцтӕм Волгоградмӕ. Мӕ, ну, в Москве бакуыстам, стӕй Волгоградмӕ ссыдыстӕм, мӕджы хъуымӕ кафтаиккам симд. Симды лӕудтӕн фыццаг. Мӕ нӕ выступление размӕ, нун мо хӕст мӕнӕ Мӕнӕ фӕши. Мӕйдӕр нӕ рыст. Мӕнӕ выступленийы размӕ кадртӕ байкодтой, хӕсты кадртӕ. Уым стӕр ныхӕстимӕ, стӕй Сталинградимӕ абарстой, куыддӕр мӕ ну, иулӕр уфтӕ не дыстӕм, ну, фӕстӕмӕ ушеттӕ скуысты ушы, иулӕр уфтӕ стӕр хызун нӕхимидӕг, ну, хъуымӕ рохизе ма кафой ма, ну, уый размӕ дӕ ушы трагедитӕ байкодтой ма. Ezt уфтӕ лӕппутӕ нӕхӕдӕг, давай ма дам акафӕм, ма дам, ма доказать кӕнӕм, ма дам. Кӕд дам нӕ хъавыдысты физически марынмӕ, кӕд дам духовно сӕрӕм. Мӕ ахӕм кафт акодтам, нӕ, мӕнӕ ухуызӕн кафт ӕз никуы федтон. Мӕн афтӕ наполненный, не просто мӕнӕ движение торстам, фӕлӕ афтӕ уыди наполненный, что стӕм, мӕ кафджыстӕм, мӕ зарджыстӕм, мӕ худджыстӕм. Мӕ йӕ акафыдыстӕм, афтӕ уыдис, кафыдыстӕм, плюс мӕ бирра дӕм, нӕ ма афтӕ тишина, афтӕ сабыр, афтӕ акафыдыстӕм, нӕм афтӕ нишы. Афтӕ лӕууыдысты, мӕ сӕ сӕстыгтӕ калдысты. Мӕ нӕхӕдӕг куы рахызтыстӕм сценӕ фӕцыд, мӕнӕ афтӕ. Ахӕм ощущение уыдис, не то что нӕ фембӕлдыстӕм хӕст, фӕлӕ наоборот. Мӕнӕ дӕр рамбылдтам. Фӕлӕ уӕддӕр хӕсты йӕ последствийтӕ афтӕ сты, мӕ адӕймаг уӕддӕр кӕд физически уӕддӕр моральный ӕгъдауыл ӕгъдауӕй мӕлы адӕймаг. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, примерӕн ӕрхастон, то, что уый наоборот хъуамӕ уӕлдайдӕр искусство адӕймагӕн. Уӕддӕр ӕркастӕн дӕ биографимӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм хуссайраг адӕймаг нӕй, дӕхӕдӕг дӕр бирӕтӕ бирӕтӕ зонӕм театры кусджытӕ дӕр ма театры куыст куы нӕ вӕййын бойдӕ кӕнӕд цыдӕр зӕджинӕтӕ рӕстӕджытӕ куы вӕййын бойдӕ театры, уӕд сӕрдофтом ӕмӕ кӕмдӕр дӕ бинонты дарын хъӕуы, мӕ чи кӕм миротворецтӕм куыста, чи кӕм куыста, ды дӕр сӕ тыххӕй зӕгъын. Аивадимӕ дӕ сӕрдвӕндаг уыдис, ӕдзухдӕр афтӕ иумӕ цыдысты. Омоны куыстай, молодежный политикӕйы хъуыддӕгты уыдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн дын уыдис ӕвсы выбор дын уыдис, ӕвсы дыууӕ фӕндаг, кӕсы ласыдаис. Ашыдтӕ аивады хаххыл, театрыл, кӕд ма дӕ бон уыдис мӕ политика дӕр ӕрцуай ӕмӕ ӕфсӕддон дӕр ӕрцуай, ӕвӕццӕгӕн афонмӕ полковник дӕр уыдаис, нӕ? Равзӕрстай театры хахх, нӕ фӕсмон кӕныс? Ай, кӕдӕй равзӕрстон, мол сфӕсмон кӕнын. Ахӕм карьерӕ равзӕрстай мӕ уже дӕ ныхӕстыл бамбӕрстон, сымахӕй сорды, ну, уымон ӕртос фӕкуыстон, одновременно театр дӕр куыстон, народный театры. Мӕттӕр адӕймагӕн барын байдо, кӕм хъӕуыс, кӕм кӕм фылдӕр дӕ бон, кӕм сысаразына. Стӕй дӕ зӕрдӕ сӕмӕ фылдӕр райы, Уӕддӕр театр ӕндӕр сдӕр у, бынтон ӕндӕр сдӕр, чем милицийы кусын, мӕнӕ дыууӕ бынтон ӕндӕр сыдӕртӕ сты. Мӕ мӕхимидӕг аскъуыддзаг кодтон, что хъӕуы искусство, что театр хуыздӕр у, мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр сыдис. Мӕ уыцы рӕстӕджы театр мӕ куы поступать кодтон ахуырмӕ, уӕд симд дӕр кафыдтӕн, то есть кафт мӕ хъазт. Мӕ ма ноджы ма уыцы хабар дӕр уыдис, ӕз ансамблӕй куы рацӕуын, уӕд Солист уыдтӕн, нӕ? Фӕстагмӕ солист уыдтӕн уже. Мӕ уыцы выбор дӕр уыдис, уымӕ кафгӕ ӕви поступать кодтон ахуыр кӕнын байдон. Не просто театр, фӕлӕ ахуыр кӕнын байдон, то есть ногӕй алцыдӕр байдон. Мӕ мӕ аскъуыддзагӕй кодтон мӕхсӕнӕн раст у, зылын уый рӕстӕг фенын кӕнджын. Ныр мӕнӕ ахуыр кӕнут, куыд фӕуд кӕнут ашаз, дипломный спектакльтӕ дӕр уын ис, кастӕнджы преддипломный работа сты, дыууӕ мӕджы кастӕн Чеховы ӕмӕ иннӕ та Тилкӕшу. Тынг хорз каст уын ис, зӕгъон ӕм афтӕ дих кӕнон, кӕйдӕр уӕ курсӕй иуылдӕр стут фидар. Фидар ӕмӕ разур дӕ ахуыры процессы тыххӕй, дӕ худругы тыххӕй, дӕ курсы лӕппуты чызджыты тыххӕй. Куыд сӕ уӕ сӕрд Хуссарӕйвӕн хицауад куыд ӕххуыс кӕны? Не студио кӕсы, уый у афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд у уникалон студио. Сӕмӕ рарвыстой нӕ Южный Осетия, фӕлӕ джы ахуыр кӕнын Цӕгат Ирыстонӕй дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мӕ куыдз поступать кодта. Уӕд афтӕ нӕхимидӕг зӕгъӕн, куыд фӕнды куы уӕддӕр Эдельфыснӕвӕ Юго-Осетинская студия. Ищи Осетинская студия. Просто Осетия, Осетинская студия. Маджистам урдыги дӕр ма, урдыги дӕр ма шудар моменты ёфта бомбӕрстон ёиштустам иумӕ, иу иу ирӕстунӕй. Надар иу южонимӕ къодоритмӕ фолардгунови роуи кӕсун. Рошырыстам ма, ордам кружырыстам, то есть ӕндӕр зӕхмӕ шырыстам ма. Ну, куыддӕр кӕрӕдзи бомбӕрстам, ботамбылыстам. На худрук нам тынг дзӕбӕх кӕсы Чи уӕ худрук? Анна Леонардовна Дубровская ӕмӕ Владимир Абрамович Этуш. Этуш йӕхӕдӕг. Кӕуылты адӕймаг у, фӕлӕ нӕм фылдӕр кӕсы Дубровская. Мӕнӕн шума йӕ зӕрдӕ радта ахӕм у. Уый мӕхӕдӕг федтон, уыдтӕн мӕ, куыд мӕ афтӕ уӕдиккаг мад афтӕ уарзы сӕгӕдӕр. Уый тынг тынг нӕ уарзы мӕнӕ, мӕн афтӕ йӕ къухыл хӕцы. Иу дипломный спектакль кӕсут, уый дӕр уый сывӕрдта Леонардовна. Хуссар сӕ хуссарӕй. Ирыстонӕй сӕ не зӕгъын хуссар сӕ Дуоз мах тох кодтам, цӕмӕй нӕм сӕ хъус радарой. Хсайы тыххӕн нӕ, дуоз мах бӕрцыдыстӕм. Мӕнӕн афтӕ рарвыстой, мӕ ӕниу кӕд-иу ректормӕ фӕзырдтой, уымӕн ницы зонын, фӕлӕ мах нӕхи ходдзыстӕм мӕн афтӕ сизӕртӕ. Ӕз ма уӕддӕр взрослый дӕн, фӕлӕ уынджы ис дӕсозмӕ кӕстӕр чи Уыдон раппӕрстой мӕ дуоз мӕн афтӕ мӕ нӕхӕдӕг вайдтам, ӕз нӕ тӕрсын уышы ныхасӕй, нӕхӕдӕг вайдтам сӕм журын, фыссын, ӕркӕсут нӕм, хсайӕ дӕр сӕмӕ нӕ хъуамӕ жырдтам сын зӕгъӕн, хотя бы ӕртӕмӕ иу хатт иу зӕгъӕн, иу актер рарвитут, нӕ народный артист, ис нӕм тынг дзӕбӕх актертӕ, кӕсы уже голливудский актертӕ, ӕвзӕрдӕр не сты нисӕмӕй. Мӕ сӕмӕй уышы процесс сӕуа, уымӕн мӕ куы нӕм сӕуой, уӕд нӕхи хотӕм мах Ирыстонӕй. Мах уышы сыппор азы мидӕг никуы нӕ хъуыды кӕндзыстӕм ӕмӕ Москвайы ӕрлӕууӕм. Уымӕн мӕ нӕхи куы ходтаиккам мӕ хъӕуӕмы, уӕд мах гыццыл дӕр никуы хъуыды кодтаиккам. Мӕ Москвайы ӕрлӕууӕм или Чъребомӕ машӕм фӕстӕмӕ. Дуоз мидӕг. Стӕй ног министр ӕрлӕудис, министр оххуссӕ нӕ кӕнын, афтӕ уыдис. Тамерланы рӕстӕджы бахаудтат, фентам махар. Кӕй оххуыс уыд, уый мӕн бынтондӕр нӕ хъӕуы, главный афтӕ уыди. Стӕй ног министр мӕ усы рӕстӕг мӕ в общем нын цыдӕр, ну, дыууӕ минтӕн стипендиамӕ сарӕзтой, нӕ ам се стипендиа истам, ӕмӕ дыууӕ минтӕ байдтой. Нӕ, стыр горӕты куы сӕрой уӕлдай дӕр та Москвайы. Афтӕ ма кӕй фӕкӕсӕд мӕ Джослом сырдугом, ома циган комай куыддӕрты кусай мӕ сымах студент уӕвгӕ зонджынӕй хурмогӕй дӕр разоют, мӕ иннӕ дӕр бакӕнут, фӕлӕ хурмогӕй ахӕм студент нӕй, вӕччиген хурмогӕй чи нӕ базза, йӕ вазыгджындӕр уый нӕу. Куы йӕ куы архайай, ӕмӕ йӕ дӕ результат дӕхион куы нӕ, мӕ дын куы нӕ кӕна, уӕд миндӕгӕй стыр хуызон цӕттӕс. Уымӕн мӕ фыццаджы дӕр ды уырдыги рӕзтӕ Ирыстон ӕмӕ Ирыстон ном хӕссыс, мӕ дӕ фӕнды, мӕнӕ мӕ бакӕсут ме фсымӕртӕ, ӕз махмӕ нӕ уже афтӕ зонӕм. Хӕдӕгон зӕгъун мӕнӕ нал дӕмӕн, Мӕскуйы чи ис ирӕттӕ, зын нӕу. Щукинский училище кӕм и, ӕвӕццӕгӕн иу дӕр зонут, Новый Арбатӕй йӕм хъӕбӕр бахизӕн. Нӕ ӕвзонг фӕсивӕд ӕвдисынц тынг хорз спектакльтӕ. Чеховский шутки, две шутки Чехова хуыйны, ӕмӕ Тиль. Ема сын сӕттӕ кӕны ног спектакль Ромео и Джульетта. Кӕсы уыджын? 30 марта. 30 марта. Уже тагъд. Ӕмӕ уӕ иуылдӕр афтӕ ӕргомӕй хонӕм. Босӕут сӕм ӕмӕ сын саргъ кӕнут. Хабӕрттӕ фӕнды базонын, контакттӕ сын ис сӕхи группа, ӕмӕ алцыдӕр базонджыстут. Кӕнӕддӕр мӕнӕ мах каналмӕ бафӕрсут, ӕмӕ мах рахабар кӕндзыстӕм куыд сӕ. Хорз, ахуыр фӕуджыстут мӕнӕн. Бирӕ нал бахъуыдис, дыууӕ-ӕртӕ мӕй мӕм баззади. Защита диплома амаджени сыве нӕхимӕ хӕссыстут. Мӕсти нӕхимӕ дӕр кӕм равдисыстут, цух профессор ӕвдисыстут, ӕви Цӕгат Ирыстоны кӕм? Нӕ, зонут хабӕрттӕ? Ну, Конкретно нишна зона мумам чревое министерство на театрай нема махуш бараг назунам кад код амаша. Фала мамагаска охашстам на дипломный спектакльта қожестам са суфпрофездане каша на баз физически маҷа спектакльта қозой уман нау. Я зодник фасиеджа за кулиси най. Най ви вообще театра на унгаранима дар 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 фала вообще бнот най за кулисон бнот най ма спектакльта най ганан қозан. Маса ун қожестам вачиган ма нахоркофам ва то кад оша передачама нахишода ишчи қусовад вад мамагаска құтток шаймда гүйзүнт эдайнама мана мох студиостам мох нахишанштарта думан мох премьерей премьер мох сисам мохстам молодой поколение театран ερμას театран не мох фантазоди могай кунҷад ερμас театран не шадарта норожестам фаламо нақан республика иштарта рожестам ма мохан шадар кусорозуяд уи премьер премьеринатан ма дортарша құтток ερμас мана охам гацалидел нау мохны ჯეჯესტამ უგდამ ქ პოსტ პოდკუტო ადნ ობიშოთ კუტი театр სოროჟესტამ ვი ობიშოთ კანენ შკოროზროზ მამონ უჯ ევდემოს მან მოდერე ობიშოთ კანენჯ ерен куттана мохорбек рутиневич журто умодом ну мана қома уже уше проект то каше у проекту уже ви нолзун по счету фала то ждер проект има нефс боварто что я ошиоза из сутверит кенджесте ме оз карун каттар бойдовч сторозен фала мен не охам театр ивоз мороз генау ну каоз умам офте одомилочи екорозой я интерьер там я умцинг биракостис ну мас проект магаска штор театр жинжах кодам бало хам дом жин шо загад ма сразат ин фала вадма қожестам суф пруфе инактюртима ше страна культура ма ауше хдау театр магаска ис нулевой уровень умама гос театр жинай значит он искусство и ноль уровень уше страна кума страна мой нахимидак уфтау о роздануман ма музей там дер хоуи театр ма дер хоуи не му дарҷ музей дарҷ най театр ж най гос ансамбл ма хурскасинч нишж захжинан надарҷ мана театр на мохрор бит студия ма фала нахимидак всё-таки аттарш дар бозоқу маво хотя бы сывалатан или училище или шдар школа шдар театральный уман мачқу маво всё-таки бозо каше муж нахи ма физ тинг жабах жабах октурта нахи институт дис факультет пати кумаритов Альбина Хугаева Натия тинг шикарный актюртасты ма кудека нудуни ма сцена без границ ма юрлосто спектакльта ме келте фидородест келте са дипломни стеклянный звериниста шкозаранди кудеса кена мудуни улдар ма растек шаве одемок уме взугдер накена ма да фанде намошаме бирарул тохозай фала растек шаве растек шаве мадон форни ма хассе фала эрдабунда рехаес хаут тохам ума он керажина дихкенут кудезунс на канал хойне иужинот на ола вердел на хоскенем на ойвод куд хусор куд шегот лофтадер фала ирсту на начиган иуде возогжендер форстел ума ирунодам керажи мидек сакажи шема харенч вермаст обуше харенч видер знундерме сумду бундерме кома харуй кедме шенакак дорме накажи шена ворзам истам дакодемагеске бомберстунай да форсте мохма ис иу ираттам ис ивахдау традициави куду воза курбож ну нақан Кавказа фале мох танг хаст калам возагдам курбошао ваттом возаг збоденка фале ма форсмад кубодой вад давсистен кану ма возаг збоденка офтал коход кану шихоборлна вад ауше традиция ну традиция ройстом в прямом смысле ма нахи ферух канам манам ишчи куршао ави андаришина Я розыйны кылынч сахимашнаве иумӕн роттын бойдонч. Ма дӕхион та оппор. Ма ушы чидӕр сыстоди мошедис. Ма дӕхион то нӕ нишане боздодис. Ма модом это хӕрам дӕр фӕсис. О, ма шолманам аушит фӕзно ма мӕнӕ ӕрмӕстдӕр нӕхиуджыстӕм, ӕрмӕстдӕр нӕхӕдӕг сорождам къудайрого, чысойного, дыгуруно, фолӕрдгуно, шуӕлдаю, иуируни, иу зӕхнанис ирыстун. Ма аушы хабар кайсам, ма мӕнӕ чидӕр мӕн диссӕгтӕ равдису, ма мӕхион то фӕлӕвджинис, уӕд ма ӕвджини офта. Зе офтам борон, ма ноджы ма уый дӕр ма на нигъдӕутты нын баззадис уышы хорздзинад, нӕ культурӕйы ис уышы хорздзинад, ма сӕмӕй иумиаг уӕм, ма алыхатт дӕр нӕ кӕфтӕ, нӕ зӕрдты ӕндӕр ничи ис, иумиаг, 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 иумиаг. Хорз, Гриша, зӕгъ-ма нын ноджы, цы у дӕуӕн ирондзинад? Ӕгъдау, кафт, Цхинвал, Ирыстон, хӕхтӕ. Цы дын у? Зӕгъӕн ёфтӕбӕл ме гъдау, мӕ традицитӕ, мӕ фыдӕлтӕ сӕнӕн ныууагътой. Гӕнӕн имӕ ахӕм пафосны ныхӕстӕ фӕкӕнон. Фӕлӕ Къостайӕ загъта, уымӕ гӕсгӕ дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕзз. Ирондзинад. Ирондзинад у ӕви ма дын дӕ культурӕ схӕссы, дӕ ӕгъдау дын сзӕгъы, уый куы ххӕст кӕнай ныры рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, уӕд ӕдыджы ис ирон ӕгъдау. Махӕн нӕ ӕгъдӕуттӕ ис уыцы бындурӕвӕрд. Мӕ ӕз афтӕ нӕ журын, мӕ сылгоймӕгтӕ кӕлмӕрзӕнты суй ӕви нӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ, фӕлӕ ныры рӕстӕджы уыцы ӕгъдӕуттӕ сӕгӕнӕни райсын сӕгӕй дӕр фӕстӕмӕ ма сӕ куы ххӕст кӕнай, уӕд ӕрсӕуджын ис уыцы ирондзинад. Уыцы ирондзинад кӕсы адӕймӕгты хсӕ бӕстӕйыл, кӕсы ӕхсайты хӕн кӕмӕндӕр йӕ къухтӕн нӕ пъотӕ кӕны, ма кӕмӕндӕр нӕ хъӕбыстӕ кӕны. Ӕдыджын ис ирондзинад, ма куы бамбарой, ма ӕхсайы бӕсты кӕрӕдзийӕн ирӕттӕ, ма саразӕм сыдӕр ӕдыджын ис сӕгӕдӕр ирондзинад. Зӕгъӕм, уышы иудзинадыл ма культурӕйыл дӕр зӕгъӕм, афтӕ ӕмткӕй гӕсгӕ дӕр ды Ирыстоны сӕрыс, Ирыстоны вӕйм бойдӕс ӕмӕ кӕсыс, шы уавӕр ис дӕумӕ гӕсгӕ культурӕ. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътай дыууӕ ныхасӕй, фӕлӕ йын афтӕ конкретикон ӕгъдауӕй зӕгъӕм афтӕ. Абарӕм, Сӕгат Хуссары уавӕртӕм гӕсгӕ у, ӕви уӕддӕр адӕмы фӕнды ӕви нӕ фӕнды, ӕви уымӕ хӕст бакуыгдардта уышы хабӕртты сӕ мидӕг джахус ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ. Ын ӕз аххосджын никӕй кӕнджынӕн, фӕлӕ факттӕ йӕ сисӕм. Театр нӕм нӕй. Хъӕуты мидӕг нӕ фольклорный, нӕ народный культурӕ кӕсы ирон кафт, ирон зард, алчидӕр уымӕй байдауы. Хъӕуты уыдон сты мард. Хъӕуты, по-моему, алчидӕр у мард. О, фӕлӕ, фӕлӕ стӕккӕ культурӕйы тыххӕн журӕ. Ма нӕ уышы факттӕ куы сисӕм, нӕ, вот певецтӕ нӕм чи. Дӕ къухтыл сӕ банымайджынӕ. Мӕнӕ афтӕ кӕстӕ адӕммӕ ракӕнай ахӕмтӕ. Дӕ къухтыл сӕ къухына иу дыууӕ ӕртӕ адӕймагмӕ, нӕ? Алчы Кӕмӕдӕрты хъыг мо фӕкӕсӕд, фӕлӕ нӕм ис ахӕм зарӕггӕнджытӕ, нӕ, фӕлӕ кӕстӕ Хуссары нӕ сӕрынч. Чъибой нӕ сӕрынч. Мӕнӕ кӕуыл хъуыды кодтон нӕ дыууӕ. Нӕ, исчи, фӕлӕ уӕддӕр хуофтанӕй ма чидӕр кӕмдӕр зора ма бынаты ничи, главный бынаты хъумӕ. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕз зӕгъджынӕн мӕнӕ культурӕ ис тынг ӕвзӕр состояние. Не зон се ӕххуысаг у. Хицауад ӕркаст, ӕви адӕм хӕсты фӕстӕ, фӕлӕ сасхъумӕ журам хӕст, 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 хӕст. Боз мӕнӕ ӕгас дуне базона куыд хӕсты бынат нӕ, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъӕм, очаг культуры. Боз мӕн афтӕмӕй зоной. Соны зор фӕкӕнӕт уымӕй. Бузныг, Гриша, кӕй нӕм ӕрбалӕдтӕ абон. Дӕ хъуыды нын уыди тынг вазыгджын. Тынг цымыдисон уыдис. Уымӕн ӕмӕ фыццаджы дӕр нӕ алӕвӕрдтам, бахонӕм ӕвзонг фӕлтӕры. Кӕсытӕм, кӕсытӕм арӕх нӕ фӕхъусын бойнӕджы хистӕртӕ, зӕгъӕм афтӕ. Гӕнӕнимӕ хицауады уӕлиӕфтӕн кӕлынц бынйӕлстӕ хорз у, фӕлӕ мах та куыд уынӕм, уый мӕнӕ нӕ алӕвӕрдты дзурӕм. Цы уавӕры ис нӕ аивад ӕмӕ нӕ сӕрд ӕмткӕй райсгӕ. Дӕ хъуыды уыд йе ӕмбӕрстгонд. Бузныг дын ӕргом хъуыдыйӕ. Дӕ сӕрмон бирӕ. Дарддӕр та нӕ иродӕмӕ куыд зӕгъӕм, сӕ кӕрӕдзи уарзой мӕнӕн Къоста куыд зыдта, сӕ ӕфсымӕртӕ радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Дӕ сӕрмон бирӕ. Уыимӕ та уыдис алӕвӕрд Адӕмы ныхас ӕмӕ ӕз Карсанты Гурам. Ног фембӕлдмӕ хӕрзбон!